Nunca. Estoy grabando, weón. Se dejaron mal. Ponele. Se murió. Ponele ronquido.exe. ¡Qué bien! ¿Qué puedo hacer? ¡Qué bien! ¡Estáis durmiendo! Para El colegio le afectó, hermano. Yo soy tal todo. ¿Qué está cantando este weón? No sé. Cállate, Víctor, Víctor, Dile que cállate. si no. Ay, ¿dónde? ¡Ander! No morí. No No soy murió. maricón yo. Mm. Puta, pero ¡Maricón! Uy, morí. No, yo no soy maricón. Puta la wea. Se murió, weón. ¿qué? Si estoy muerto. Maricón. Hola. Ok. No, Salgan de acá, salgan de acá. Qué maricón. Me lo pitié. Oh, me mató. Qué Buenas pistolas. No, los minions. Pucha, Bueno, tengo botas. Anda para pelar. zapata pela. Pata. Ya, Ah, chucha. el octito del curso. Pata. What the fuck. Oh, no. Widific. Mm. Un dios. Este mano lo puse. Me puso el Rodri. No, weón, no. Wey, ya no está arrancando. Ah, sí está. Rodri, Sí. ¿Ah? Rodri. Rodri, ¿Qué? quieren saltar la canción de Evangelion, weón. ¿Y si no quiero? No, ellos quieren, weón. Si no los curo, Los malos culiados. los voy a curar menos. No cagué nada. Chao. Mátame, po. Yo ayunto la Q y me pego con un tiazo. Ya Bueno, lo ya, voy a sí, seguir sí. arrancando. Nada, mejor es que las canciones. ¿Sí o no? Ay, weón. Kevin. Bueno, yo dije que me pegaba un tiazo. Los culeados se echaron para atrás. Que le tienes miedo. Comprenden que era un dios. Ah, son gay. Yo, el dúo maricón. Cállate, weón. El dúo Don Quijón. Charcha, nos Ahora no vemos. muera. Ya. Mueren, Bueno. mueren Rodrigo. Vale, maricón. ¿Qué? Ah, Choa. me flasheó. ¿Por qué no me mató uno de uno? No, por eso. Ah, yo los mato a los culeados, weón. Ah, me pegáis show, cabrón. Ulti. Oh, fusilado. Ahora ganamos y me meo. A mil de vida que el Nex. Ganado en pega con el nuevo saque. La gran Paco. ¿Me pidáis caso? ¿Sacáis caso no? ¿Con Dorito? No, ¿cómo que Paco? Paco no. Ah,
¿De quién? Pues, ¿de quién? ¿Qué weá? Si no te decía. No, Yo estoy haciendo la así. mamá de alguien y ese weón se ríe así. No, ya. Ya más no, weón. Este weón se agarró el caso. Ya me dije, Que no. descanse en paz. Oye, va a estar en el sur, weón. Deja. El sin mama. Hay que meterle a la familia con una weá. Ya. Me pongo weá. Nada. Cacha, Ya, cacha. ya, otro culiao. O. El weón ha seguido de ese lado. Se murió. O me la hice. Tiráis la ulti de dioses. y una- Ya, Cristian, tenéis Ya, yo cultivo que tengo- no lo multe. Bueno, que Morimos. son ratones. ¿Cómo que la ulti? Pucha, la Soraka ganó. Puta, Soraka, qué maraca, weón. Yuta culiao, po. El chuta. Puta, y no me conté la concha de madre, weón. Están guados los ronquidos del Cristian.